Yes, and you? Yes, yes. Federico García Lorca. Tu nombre que no existió es un vacío en el que intento entrar con la memoria, pero no alcanzo. ¿Dónde te fuiste, amigo? ¿Qué mundo te prefiere? Desbalaste como el agua por el vientre de tu madre. Vives ahora pececillo en el río de su pensamiento y te pone nombres, zapatitos y te viste de negro. Te lleva de su mano por la nostalgia que no pudo heredarte y escapas a veces tras las palomas del invierno. Y no te encuentra, no te encuentra. ¿En qué secreto se perdió tu voz? Latido pum, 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 sangre degollada. Ahora que te invento existes con más fuerza, pequeñín. Son tus pies los de un gigante. Tu corazón viste de seda y es volcán y estalla. Impregnas la ciudad de Talco, pequeñín. Que te he perdido antes de puchero y primavera. Abre y cierra tu manita, pequeñín. Abre y cierra tu manita. Así se dice adiós. ¿Ya? Tus tiempos no son los tiempos de este mundo. Los tuyos son tiempos que reflexionan y sienten. Tiempos lentos, tiempos bellos. Suavemente se ondulan en un horizonte de espejitos de colores. Pero tu mirada es certera y aguda y sabe que los colores son espejismos en el desierto vasto de ideas y sentires. Me gusta acurrucarme en tus tiempos, perderme en los caminos que se surcan, surgen por entre las voluptuosas piernas de tus mundos. Me gusta enredarme en ellas, andar a destiempo, olvidarme del vértigo. Hoy pasé por este cementerio, el nuestro, ese que guarda el recuerdo de los primeros encuentros, el calor de las primeras palabras, el cementerio de los prohibidos, nosotras. Hoy pasé por este lugar y recordé tu sonrisa, pero mi corazón lloró. Sé que este lugar guarda tu recuerdo, así como muchos otros lo harán también. Al mirar ese espacio, pensé en que no quiero escondernos, no quiero vivir entre muertos y temer a morir entre vivos. Solo quiero quererte mientras viva, cada segundo, cada instante. Mañana, quizás alguien más vea también mi nombre, desde donde hoy yo veo muchos otros. La clave. Yo comienzo el coqueteo con toneo, con gracia. Yo toco, tú me tocas y con ganas de comernos. Nos vamos a escondidas. Me lanzo contra tu cuerpo, no conviene, mas tampoco se contiene contra la pared. Enfoco ya mi acecho en varios silencios. Tócame con ganas, coño, convénceme, vente, vamos contra todos, que me vengo contra ti. Continúo contra el tiempo, calma la conmoción, conexión, lo consigues, me consumes con la nota, las notas, mis nalgas, tus congas y tus manos 3+2. Las mujeres de cadera amplia. Te digo que me gustas porque tienes la cadera amplia. Te ríes. Tu carcajada tiene la certeza del fuego. Tus piernas abrazan y purifican. Entrecierras los ojos y los pájaros se salen de sus alas. Tu sombra brilla, te sabes bella y sonríes, te carcajeas. Los pezones te amanecen flores. Pronto te levantarás
a arrasar miradas, a arrastrar palabras, a recorrer como incendio paso a paso otros juegos antiguos. ¿Sabes? Todas son iguales, aun las hermosas como tú. Se van quedando ciegas, se les cubre de hongos la piel, se les fermentan los dientes, les apesta el cabello. Resígnate conmigo. Los feos aceptamos hermosas destrozadas, migajas de luz, rescoldos que habrán de consumirnos. Quédate aquí, que yo no tengo miedo a incendiarme. Mira cómo arde mi lengua y no quiero apagarme en lágrimas. De vieja, te lo juro, habrás de recordarme, arrepentirte, revolcarte, y ya no voy a estar ahí. Solo hay un poeta por cada 30 millones de mujeres. Aprovechame ahora que reímos, ahora que mueves la cadera, ahora que podemos. No desperdicies mis dientes chuecos, mi panza y mis mentiras. Los mensajeros han venido. Han encarnecido el paladar de su serpiente y de su águila. Resollar lo bueno y malo con estilo de Lebrel. Al servicio de la libertad y todos los lanzamientos que se estipulan en torno al sacrificio. Verde, rojo, paso, valor truena sus cuerdas en el pavimento. Cruzo los cementerios y no me importa. El canto es de humanidad. Transforma lo cercano, lo disuelto de este viaje, en torno de la epístola, el mensaje y la puerta de su sol. Soy lo que siento y soy tristeza. Fulguran mis uñas como luciérnagas. El consuelo de mi tristeza es ella misma. Camina por el apartamento. Carva, dolorosa, sin lágrimas. A medianoche la saco a satisfacer su necesidad de ver avenidas por las que no avanzan coches sino vientos. Ahora nos encaminamos una banca frente al Michigan. La invito a que se siente, pero ella salta y se vuelve toda el agua. Volteo a ver la luna y no la veo, porque no es un lugar. Nada es un lugar. Nada existe. Mi tristeza está en todas partes. Penélope, se despierta enemiga y descubre que es necesario el viaje, la partida. Atrás quedará Ítaca, atrás quedarán Ulises y Tiresias. Ella partirá con Telémaco y con otras 10 mujeres que dejan Ulises negros, Ulises blancos, bronceados Ulises, soñando con sus Circes, con lechos compartidos, con monstruos, con sirenas y serpientes. Amiga de sí misma, se despierta enemiga y se va en una barca preñada de tejidos y de senos que alimentan. La pieza es del Chihuas, de Cuco, es de los que venden paletas y recogen botes de la basura. Es del mosca y el rábano, del meño y la momia, de las palomas y las ratas. Todos conviviendo desde su propio mundo,
y estrechando relaciones con los de su ambiente. Las muchachas allá y jóvenes que van a la secundaria. Y los niños y niñas que salen de la primaria con sus gritos y risas de alegría. El mundo desorbitante de los chavos y chavas rockeros que se destrampan en sus reventones. Pilsen es un territorio que se divide en las pandillas, los comerciantes, mafiosos, políticos, policía y prostitutas. Pilsen es de ellos. Es un centro de poder, disperso por todos lados donde habitan los espíritus y cabalga la muerte. La muerte violenta en las calles donde las pandillas rivales se confrontan y la muerte silenciosa de los nostálgicos, los recién llegados que padecen una silenciosa soledad y van muriendo lentamente sobre su catre y apretados por las cuatro paredes. Y la muerte anónima de los alcohólicos que caen en algún callejón y ya no se levantan. ¶¶